Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Gua pun nama seorang ngambil sifat ibana ati sagalo ang punya mama. Pendee takahimbo na bocah kuya lah. Iyulah. Baru punya diambo didulang sadulang lai padulang amilang di bangku diulang sekali lai pulang kato na macakku. Malah kato na macakku. Ko tantang anak-anak puah jalan luih nak menjadi ketua mana kan iyo lah buliak karena abu. Yang kedua tentang sambah jeung jang tanah. Ko buntai kan lai barek laba sudut lawihnya laba tapi. Baru punya diambo kini. Laba pucuk baka cambah gerei daun ubi. Laba tukuk laba tambah. Kini lain lo gini yang perlu tadi. Tadi tentang supli merah, kini tentang supli putih. Tadi tentang sambah, kini lah tiga pihak kepada sini. Malu punya diambo tentang itu. Talatak pun yang diulu di bawah gumpalan tali babulu atau dahulu 35 yang terjadi. Nampak tamu baso jo basi kedua sambah menyambah ketiga siriah jo pinang lakuk jo lek paraget. Ko nong kuria yelo kendi nong berah yelo sago nong bayak la budi nong indah yelo baso. Bayak budi karena rokok sabatang olahmu. Indah baso karena siriah menalun bamasahan. Nak sapatah kato bahibaya. Iliakan sawarang dia lai mudiakan sawarang telukku meniti pematang panjang menampuh bantu nomor baguna banyak siria di bangkai lemak saduiku dalam carano balingka jo hari pinang batada jo piang sabun pasongko dia lama carano ditapi alah di kapan-kapan baru punya diambo kini tentang carano nuka tanah dari si siria salangkoknya kok kuliah pintak jo pintu nak senang dalam hati nak sajuak dalam kiro-kiro Siria salai kita cabi pinangnya kita gatuk sadahnya kita panik santonya kita nyuci makalah siria hambu agak sakapue lebih sakapue elok benar barasado sampainya kok sentiangnya yo minta dibilai mah kurang minta tukuk lamah minta ditawe dan siria hambu ko yo masaknya pinta kuliah karena berlaku sekian mana ada rumah sampai belum mudo sampai mah baru kuat di kapal mudo kok meminta mah hendak serang cie bakaran dak indak serang sekali malah juga basobok ke orang kok bapucuk kecambah pulau sarang manubi sudah batu kuat bertambah ini bertambah nucik lagi tadi mah tentang masuk juga sih masuk kita kantang sambah sempoh jauhnya tangan bahannya lagi kini masuk kita malah juga basobok ke orang kok tadi tantang sipuli merah kini masuk kita ke sipuli putih kok tadi kita bicara masalah sambah ini kita masalahkan masalah sini. Malah juga pasabok kata orang mata letak putih diunduh di bawah gumpalan tali. Barang mulut kata nang dahulu 3 lembaga nang tajali. 3 lembaga nang tajali. Pertama baso jo basi, kedua sambah menyambah, ketiga sire jo pinang, langkuk jo lek parakek. Lah ayo lek di kapal mudo, mah konang kurit iyo kendi, konang merah iyo sago. Kok nan bayi iyolah budi, kok nan indah iyolah baso. Budi mah dek sabatang rokok sabatang lalangwe. Indah baso sakapo siriah nalun dimasakan. Ndak dua pentun saya dia. Iliakan sawah diolo, budiakan salah sawah taruko. Manitih dapat pematang panjang di balik bantu nembarayo. Sumpahku banyak bana siriah di bangkai lai. Sadoiku dalam carano. Anda dimakan sekapu surang lebih sekapu elok mana baru sado sampai kan baik tubuhnya tadi baru pue dambo kapal mudo nan duduk samparan tagak sama matang sagan jua suruh sejamba makan ketik tentu dilawan bayo kadang dilawan yo pakai embo dahulu menanti kapal mudo sekotiko lah sampai mak sekian tuh baru pue mak akhirnya duduk samparan tagak sama matang sagan jua suruh sejamba makan kabatari bunyi katonya pakai kabelo yo purun yang untuk mencari golek dan segolek umpama picak na selayang mananti ambo seketiku kabak pulo diambo kan iyo itu bunyi tadi baru poin diambo mak ado nomor nomor suh setiap panjang menjalani kedua untung menyudahi angan-angan mambo sansai mambo badan hilang kami ambo nekanyik tagambang ambo nekajatuh kok kato indak kabajawe yang indak baku malikan baru poin diamak kok kato mah lai kabajawe rundiang lai baku malikan mah kabalai hari Selasa membawa cipta di pelakai mananti ambo sabanta kabatari katonya pakai kan iyo itu bunyi tadi baru poin diambo mah laju basobok keturang ayam kuria di balai di Bali anak sungai rotan ranca amat tarik katonya pakai mananti ambo yo penitan
sampai ke Kepala Mudo. Sampai mak. Baru puari ke Kepala Mudo mah ayam kuliah di balai di bali nak senyorotan. Ambo menarik atau nyoba pakai Kepala Mudo menanti si pernikahan. Kan baik tu punya tadi. Iyo mak. Kalau baik tu yo mau payon dulu Mudo. Insya Allah lapangan mak. Lai mak. Kembali perundia. 4.000. Baru puari di Kepala Mudo tadi mah kunang kuliah iyo lah kendi, merah iyo lah kasago. Cek. Kunang bayi iyo lah budi, kunang indah iyo lah basuh. Bayak budi sa batang rokok indah basuh sa kepuasiria. Baru puai di Kepala Mudo tentang cara noon ke tengah. Baik si siriah salangkoknya. Baanyo lagi kini. Iyo. Siriah ko na dimakan sa kapwa solang labia sa kapwa lo banakan baik tubuhnya tadi. Iyo mak. Tapi diambo adu pulo nan marumi na marusuah Kepala Mudo tentang siriah na ke tengah. Mau uji ko indah sama merah, mau buah ko indah sama panjang, manimbang ko indah sama bare. Itu banakan Kepala Mudo. Sampai mak. Baru po de mama. Aduh yun nomor suah tentang sili hambo ng katanga. Iyo lah. Mau uji ko indak semua merah, mau kue ko indak semua panjang, manimbang ko indak semua bare. Iyo lah. Ibarat balami ketitiran sa kutu na lai sa gayo ko indak. Kabakulo ni ambo, kadi yung itunya tadi. Iyo lah. Baru punya de ambo mak. Indak mau uji banado semua merah, indak lo mau kue semua panjang, bukan pulo manimbang semua bare. Mahlah juga basabong pagkaturang. Iyo lah. Kadang ada buah nyombang pulih kasih badoro katapian. Santano kampuah batu dia pui. Mungkin kayu dirimbo mana buah. Langit dia biak ke karateh, lautan dia biak ke tintanya, rantiang dirimbo dia biak ke penani. Cinto non lu tertubikan. Jika cinto nang kadisapui mak, kasih sayang kadibacu. Santano nak akui badan ko mati, diguntiang hati dikirimkan. Cuy itu benar dia dalam hati. Kadang kanduang mana tu marah sampai mak. Lalu kesandang hati mak tu dia. Sampai Kepala Mudo. Sampai mak. Baru puai di Kepala Mudo kok tabang lay batimbalan kok jatuh lay ke Basambuit, kok anyu lay ke Basonsong. Banyak lagi kini Kepala Mudo. Iyo Malah mak. juga basuh pokoknya. Nan siayuah sialang tabang ikut jombak jombai juga. Kadaruh banati kena hilang, raso ke tampak juga. Di lampuk bana juga tapak tangan di salo jari tampak juga. Aka kemudian dulu batang naik Kepala Mudo sebelum jalan itu nggak mencuat. Alah sampai mak. Sekian mana? Baru po di mama sabalun kanda ambo kabagya pinta ambo kau palakkuat. Mah siayuh sialang tabang ikut menyembah jomai duo. Kadaruah banati kanilang raso ke tempat duo. Di lampuk bana telapak tangan salo jari tempat duo. Kemudian bunyi batangan ay boleh na jalih kajunya yo mencuy. Sasuwe bana ambo takang itu tu mama. Kancak dia kan pulo batang mangoy. Boleh na tampak pulo dak buwe maksumwe. Kalau begitu, ya kita jadi apa besar Mudo. Salah balapangan mak. Cupit masak. Mali pun yang Lai mak. baru punya alah kita sigo pusat-pusatnya buat teranak nak kau pakai ko bantuannya alah cukup pusat-pusat. Alhamdulillah. Ada lagi ni malah juga pasal buat ketua. Rami balainya pakandangan pasal lu token datang membalik teranak ni. Lai cukup teranak. Lai cukup pusat-pusat teranak. Tapi ada nama rusuh nama gamang dan tentang masak sirih. Sirih masak 3 para karo. Yang pertama masak di batang, dan kedua masak dimakan, dan ketiga masak jombiang. Alah ni dikatakan masak di batang. Warano kunyang mangarisia tampuk layu daun laku cuy. Dek samui indah terjalani dek ulit haram kata makan. Nyampang kok gagang jatuh ke tanah, jan jarok kajujuang lai tampan kajadi sarok saja dalia nasakah tapi
Tapi menurut sepanjang adat, Siriah masak 2 perkara. Yang pertama masak dimakan, dan kedua masak diumbiangan. Allah yang dikatakan masak dimakan. Ketika tampuk sarang megatah, takalus daun sarang meminyak. Gilo dikijok pinang mudo, dirayu sadah digambia. Diupang menjadi satu, lalu diiriang karlan carano. Dikunyah digumam-gumam, kalik tinggal di rangkuangan. Merah laki pada di pipi ya, cayo naik pada kanyang. Masak dimakan dinamukan. Baana masak nyawa pakai. Alun bakile ala bakalan, bulan disangkut 30-an. Alun dilihat ala dimakan. Pareso lah tiba dalam. Sabuai mengkosau pua. Sesuai kita balik pakimba, masak jual dinamukan. Baanya lagi ni. Kok tamasaan salah satu di antara itu, kabak pulau dek permudo. Lah sampai mak. Sakian dulu. Baru boleh mama ada je nomor nomor usul tentang masak Siriah ada na 2 ada na 3. Iyalah. Yang pertama masak digagang, kedua masak dimakan, ketiga masak dipakai. Allah namakan masak digagang. Warono pun yang mamorisya tampuk layu ada lau kucui. Dia ulek nak tamakan dek samui aram kata jalannya. Iyalah. Nyampang gagang jatuh ke tanah dan diharuk kajinjuang lain. Tapan kajari sarok sajo. Nasakah Siriah masak digagang. Tapi sepanjang ada yang pakai masak Siriah ada 2. Yang pertama masak dimakan, kedua masak dipakai. Allah namakan masak dimakan. Ketika tampuk di bagatah sama suhu daun laba minyak. Gilo dikijok punang do dirayu sadar juga lalu diharak ke dalam candong. Diupang menjadi satu. Dikunyah digumam-gumam. Kaleknya tinggal di rakuangan merah laki pada bibi cayo naik pada kanyang. Masak dimakan dinamakan. Bahan masak dipakai. Alun takile alah takalam bulan disangkut 30. Alun deliye alah dimakan. Pareso lah tibu dalam tubuh. Sabuwe mengkoin jadi saukue mengko sesuai kita balik ketiba masak juo dinamakan. Baru boleh mama kota masakan salah satu di antara itu kabapulo diambu. Kan iyo itu bunyi tadi. Baru punya diambu mak. Nak bacari benar kanjong nama bali umpamu cantik na beliku. Asal terapi naik ketungguh dia teratak na bunyi. Walau di dalam doi bahasa bayi di puncak gunung hijau. Nonarti nama bah masak nang di mama di situ diambu semarang tapik terima suku mak. Sampai belum muda. Sampai mak. Jika belum muda mah hendak bacari benar kanjong balik mau cantik baliku. Asal terapi naik ketungguh dia terletak nak jauhnya walau di dalam doi bahasa. Banyak dia teh puncak gunung hijau. Dan di kepala muda sembarang tapik terusuk. Pendek kata, pak masa adik kami yang tenang moni mama, lama sak lo dia nasi pangkakan itu punya tadi. Iyalah. Banyak lagi gini kepala muda. Kok Siriah masak cayo lah kenyang, mahlah juo basubuk kata orang. Iyalah. Di garis-garis coba nangameh tanda ukiran dari Cina. Pinang abih Siriah kok kami cara no kama kapulangnya. Lah sampai mak. Sakian mana? Baru boleh mak setia yo menyalani kedua untuk menyudahi. Mak di garis-garis coba nangameh tanda ukiran dari Cina. Siriah habis pinang kok kami cara no kama kapulangnya. Kan dia itu punya tadi. Baru punya diambu mak layu basubuk pekaturang. Gadih banamo supir kami nomor rumah di Kota Tuo. Siriah habis pinang kok kami cara no tatu pulang ke punya. Sekian mana? Kalau itu kita ketapian karena gulu. Insya Allah. Nah, kalau itu saya tidak terlalu Insya lama. Allah.